Saguenay Power. Saguenay Power. C'est écrit Saguenay Power. Saguenay Power. Ouais, l'autre bord, ouais, ici aussi. Ça, les bancs, non? What the fuck? Les bancs à table. Ils sont... Ah, ok, ok. C'est sûr, t'as plus de boss. C'était mouillé, là. Toutes des mix, mon homme, ça a patiné en Je t'ai créé. Il y avait des obstacles avant, il y avait des morceaux de pierre. Richard Langevin, le bois, l'eau et l'homme. Oh! Ouais. Si j'aurais dû plus le jumper que ça, j'aurais levé en salle. J'aurais dû plus le jumper que ça, j'aurais levé en salle. J'avais pas vu le beau jump en bas. Bon, c'est le temps, Xavier, on va aller faire. Wouh! Là, c'est le fun, on descend. On va, là. On va par là. Allez, on va. Ça descend, mon homme. Tu veux pogner le job, c'est la pelouse, là. C'est par ici, tu le pognes. Mais là, monte sur le cutter. Quel jump? Le jump que t'as pogné tantôt sur la pelouse, là. Pogné en descendant, tu vas lever. Ok, j'ai compris, là. Je me demande, ouais, je sais, j'étais 23. Hein. Ah ouais. J'ai arrivé pour pédaler, puis ma vitesse était ben trop bonne. moins, puis un vent de moins. J'ai arrivé pour pédaler, ma vitesse était ben trop basse, ça a fait... Ah oui, ça change en pas grand temps, ça, là. Il nous a flashé, là.
Là-bas, ouais. Ah, c'est le beau chemin, man. J'en peux m'empêcher. C'est bien douette.